Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN. Iha Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé mak realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, domingu ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11, nu'udar mós momentu istóriku ba Timor-Leste. Tanba iha okaziaun ne'e mós Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ofisializa nia adezaun sai membru plenu ba Konsellu Konsultivu Emprezariál ASEAN, KABAK. Ho Timor-Leste nia admisaun ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste apresia ho entidade hotu nia kontribuisaun, nune'e Timor-Leste bele hola parte ona iha organizasaun rejionál ASEAN nu'udar membru plenu. Maibé líder másimu CCI-TL ne'e konsidera entidades hotu presiza servisu maka'as liután iha pós adezaun hodi bele kompete iha merkadu rejionál. Ha'u hanesan ita akompaña, setór privadu liu Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hola parte iha ASEAN BAC, ASEAN Business Advisory Council, ne'ebé durante ne'e hanesan observadór, i formalmente ita hola parte ona hanesan membru plenu. I ita tuir ABIS, ASEAN Business and Investment Summit 2025. Ne'ebé ita haree partisipasaun país membru sira barak, no mós país sira seluk ne'ebé maka hakarak partisipa mós. Ita haree hanesan país boboot sira, hanesan Estados Unidos da América, Xina, Rúsia, Austrália, Nova Zelándia, Brazíl, sira hotu partisipa, Áfrika, país barak partisipa. Ha'u hanoin ita foti esperiénsia balu, haree sira-nia forma hanu'usá mak atrai investimentu sira mai sira-nia rain, hanu'usá mak sira loke komunikasaun. I entaun ha'u hanoin ita-nia partisipasaun durante ne'e hanesan observadór to'o ohin, maibé ohin, graças a Deus, ita hola parte ona hanesan Estadu membru. I ha'u mós aproveita biban ne'e, lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste naran, hakarak agradese ba polítiku sira hotu, ba ita-nia governante sira anteriores sira, mai to'o agora, hotu-hotu nia esforsu, ita bele hola parte membru plenu ASEAN. Ha'u hanoin katak, ha'u la dehan katak ne'e susesu ida, maibé ha'u dehan katak ne'e alkanse ida, ne'ebé alkanse ida koletivu, ema hotu-hotu nian, mai husi kedas governu anteriór sira, mai to'o ohin loron, i ita ho lideransa sira ita-nian, líder istóriku sira, i sira hotu hamutuk, ha'u hanoin depois ita alkansa objetivu ida-ne'e. Maibé ida ne'ebé ha'u hanoin iha antes ona, i ohin ita bele realiza. Ita ona iha ASEAN, maibé ha'u hanoin katak iha oportunidade barak, maibé dezafiu mós sei boot, ne'e? Ita haree ba preparativu sira, la'ós ita infraestruturas, maibé ita haree mós em termos de kualidade, ita-nia rekursu umanu, sasán barak ita sei prepara, ne'e? Ne'ebé ha'u hanoin katak ba ami, setór privadu, i liuliu Kámara Komérsiu, tinan tolu nia laran ita akompaña hanesan observadór, i ohin formalmente ita tama hanesan membru plenu. Ita haree katak iha buat barak, oportunidade barak ita bele hetan hosi ne'e. Maibé ba ida-ne'e tenke preparadu. I ha'u hanoin katak ita ko'alia kona-ba atrai investimentu, ita ko'alia kona setór privadu, la'ós setór privadu mesak, la'ós emprezáriu sira mesak. Tanba iha ASEAN ne'e ema ko'alia liu ekonomia. I buat ida interesante mak ha'u haree polítiku sira, governante sira ASEAN ne'e, sira halo deklarasaun, até horikalan rasik iha ne'e, iha reuniaun ABAC ne'e, ou ABIS ne'e, sira deklara katak iha ASEAN ne'e la'ós kompetisaun, maibé kolaborasaun. I la husik membru ida mai iha kotuk. Ha'u hanoin ida-ne'e iha mós solidariedade, inovasaun. Ha'u hanoin mensajen sira-ne'e, mensajen fó forsa ba ita, atu fó liután motivasaun ba ita. Maibé la'ós motiva de'it, i depois ita atu tuur haree de'it, ne'e ita mós presiza preparasaun. Ita lalika mehi liu boot, sai hanesan Malázia, sai hanesan Singapura, hanesan Filipina, Indonézia, maibé pelumenus ita iha ita-nia halo marka diferensa ida. Ita kontente tebes, tanba ita-nia adezaun formalmente, liuliu deklarasaun ne'ebé chairman ASEAN, Primeiru-Ministru ASEAN deklara, ita haree partisipasaun ema barak ne'e tebes, líder mundiais sira barak, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Prezidente Uniaun Europeia, Prezidente Brazíl, barak ne'ebé mai fó apoiu, solidariedade ba ita, ha'u hanoin buat ida ke furak tebes. Ida-ne'e atu hatene katak ita-nia polítika sira hatene halo polítika, diplomasia, i husi setór privadu, ha'u hanoin ita buka ita atu preenxe atividade sira mak tuir iha área setór privadu. Iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia, emprezáriu nasionál sira mós partisipa enkontru oioin hamutuk ho emprezáriu sira husi país membru ASEAN nian, hodi partilla ideia no mós esperiénsia oinsá servisu hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha kada país no mós iha rejiaun ne'e. Adérito Ximenes, GMN.